Mina. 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 Iya bang. Lu jadi bini bagaimana? Laki pulang kagak ngendain jasa. Sediain kopi apa kek? Maaf bang, tadi kita habis masak buat abang makan pen. Jam segini baru masak. Bloon bener lu jadi bini. Dari tadi ngapain aja lu di rumah? Habis nyuci baju bang, bebahan banyak jasa, zaman sanyo pada mati bang. Alah, alasan aja lu. Beneran bang, ngapain kita bohong? Udah bikinin gua kopi sekarang. Iya bang. Nih, sekalian tasnya nih, taruh dalam. Iya. Ini bang, kopinya bang. Ini kopi apa kaos kaki? Asin bener. Habis gulanya habis bang, adanya garam doang. Lu mau ngeracunin gua? Sial dah. Terus gimana bang? Abang ayah kalau ngasih duit ke kita nggak pernah gede. Kopi tuh, ya minum sendiri. Gua mau cari kopi di luar. Jangan pernah katakan bahwa cintamu hanyalah untukku, karena kini kau Gua mah kagak pugu-pugu jasa. Itu pabrik gua pakai acara di pre-preitis. Gua mah, aduh, puyeng jasa. Gini nih kerja pakai di pre-ini. Aduh. Aduh, pusing jasa gua mau gini nih. Bang kenapa bang? Kita ngecil ngurusin jasa. Gua neng kerja di prein, C pabrik para jasa. Di PHK maksud abang? Iya abang di PHK para jasa itu pabrik. Ih, ampun dah gua mah. Apa bang? Atau ini kita gimana? Pengen mah bini glowing. Atuh lagian lu jadi empuan ngerem aja di rumah. Kadang mah nyari yang berduit lu. Maksud abang kita nyari duit gitu? Iyalah. Lu nyari orang kaya lu goda-godain. Kan dia banyak duitnya lu porotin tuh. Ntar kita bagi dua duitnya. Iya bang. Udahlah. Kalau gitu kita pergi dulu ya ke apa nyari om. Iya begitu bener juga. Udah salam dulu. Iya. Gitu getol jadi bini mah kalau suruh. Maaf ya, nggak sengaja. Iya nggak apa-apa. Emang mau kemana buru-buru aja? Ya tukang kopi. Ci, emang abang mau ngopi? Iya. Ayo di rumah kita aja. Ayo. Ayo. Aduh, gua mau ngelari di rumah ya. Pusing kepala aduh. Ini mencari dulu nih, minjem handphonean ke teman. Aduh. Duduk dulu bang ya. Kita Iya. bikinin kopi dulu ya. Weh, buan cakep banget itu. Malah si Minah mah. Nih bang, kopinya diminum ya, jangan malu-malu. Iyalah diminum, masa dipelototin. Widih, kopi enak amat ini. Gak bubuk udah. Masa sih bang? Iya sih, Us. Iya Neng, enak bener tuh kopi. Yang begini nih, yang mesti jadian bini. Saya sih abang. Nih, besok kalau mau ngopi ke rumah Bella ya bang. Ya udah. Ngomong-ngomong boleh minta nomor WA-nya kagak? Nih bang. Makasih ya. Iya bang. Abang balik dulu ya. Iya bang, hati-hati ya. Iya. Buset dah, itu cowok ganteng amat. Orang berduit kayaknya tuh. Emang perlu dikejar itu. Abang kenapa bang? Senengin amat rumahnya ketawa aja dari tadi bang. Pengen tahu aja harus laki. Wajar aja bang. Ayah kan bini abang. Gimana lu udah? Nih baju gua taruh nih. Nih. Bella. Halo, Bella lagi apa? Mengatakan apa yang ku Udah makan belum? Rasa. Ku menangis membayangkan betapa kejamnya dirimu atas diriku. Kau duakan cinta ini. Kau pergi bersamanya. Ya, Bang, sedikit. Oh, Ya udah, ketemuan di tempat biasa aja. Iya. Menangis melepaskan kepergian dirimu dari sisi Emang habis teleponan sama siapa, Bang? selalu kau Abang mau kemana, Bang? Siapa mau kemana itu? Rumahnya si kafe baru banget sama kita. Kita yang pilih lah, kita cariin baju dulu lah. Maaf ya lama. Ya emang kenapa lamanya? Ini tadi ngurusin bini. Ini kenapa? Gorengan apa tadi? Buset, ini hari pada gerah amat ini awak, buset. Udah mandi mah tiga kali. Tuh. Bobo jasa ini mah. Eh, Bang! Di sini kandang saya lu udah tuh bangka juga kandang saya. Diselingkuhin, Bang. Di sini gue siapa lu? Diselingkuhin sama laki kita, Bang. Iya, laki lu begitu amat sama lu. Di mana lu ngeliatnya emang selingkuhnya? Ayo, ayo, kalian yuk, ayo. Lontong jasa laki kayak gitu. Lu pakai. Lontong. Eh, mana? Lu kandang saya apa? Weh, lu. Berarti lu laki gimana sih lu? Maaf, maaf. Minta maaf tuh ke bini lu. Udah, Bang, udah. Matu kau tahu diri. Udah lu diam lagi, jangan nangis mulu. Malu sama tetangga, udah kedengeran. Udah, Bang. Ini lagi nih empuan. Nggak tahu Wah, jasa. buat keganjenan Iya, lu. emang bener. Keganjenan jasa lu empuan. Udah gini aja gua bilangin. Lu harus cerain tuh laki lu. Lu mau? Udah. Lu harus cerain. Iya, Daripada Bang. sakit hati lu. Iya, besok. Besok sekarang lah. Besok kalau nggak kesiangan, Bang. Udah. Masa ya cerain besok kesiangan? Udah lu cerain dah sekarang dah. Iya, udah. Ini yang gua Bang. kadang perlu nangis mulu lah. Iya, laki nggak pugu-pugu tuh, nangis Iya. jalan tuh. Iya emang bener lah. Udah, Bang, ibu. Lu awas lu kalau nyakitin dia. Maaf, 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 maaf. Lu gimana lagi? Banyak yang sakit kan? Itu baru aja. Sakit ya kayak Jangan benci beneran. Aduh, lu tau kalau mencirain mah sakit aja hati lu tolol. Iya, Nih, Bang. cerain. Iya. Udah nyari lagi mah banyak. Iya. Sulawesi di Tenggara udah banyak. Ditawarin. Minta maaf, maaf. Nih apa lu? Ini udah yang ini. Iya, Udah, pukul. Maaf, maaf lagi. No, kalau mau minta maaf ke bini gua. Eh, ke bini gua. Nasib sungguh beruntung punya kekasih suka tertawa. Nasib sungguh beruntung punya kekasih suka tertawa.